Pini KKCA neli meiphu ahin pen kaningje alamthe ke lapu helo. Netum KKCA pen pini pherangke abitung atum aphan kachopha alamthe ke lapu helo. Netum non Kurusar Arni, mate Kuru Arni nanghelepo, pini ke Paipai aphisi niphai lo. Lasi non Paipai det Chiti, Chiti 16 lake Kuru Arni pusi itum hok ponpo, athema Kurusar Amei keseng arni lo. Lasi pini kachepha kadokave dak havar atum pen ta chepha ponlo. Pen kachetong an havar chetonglo, kachetongdun thekthe ahavar ta do-olang. Alanglitum aphan ta ako puthot phathupo. Lasi netum kachingvai abangke la non Kuru Arni along me-et mesen pen kapachunji aphan, lapen ako kachingvaiji aphan, lapen armu kachetongji aphan, itum karkli kaphejo anim kachinghon thekthedet kopi apot ma, lapen armu ke dopiklo sitame itum kachetong thekthedet kopi apot ma, lahai hui alam kachethan ponji aphansi itum la non 16 September mate Chiti 16 abangke kachetongji arni lo, lake Kuru Arni pusi irponpo, ba irponlo. Lasi pini pherangke abitung atum aphan choningri ke lapulo, nanglitum ta ansose pachetak ponji aphan nanglitum aphan ta pachini ponlo. Lasi neli ahin pen kaningjeji abangke pini kachingvai pon abangke non Chiti 16 kapachunji alamthe si netum kadokave chingvai ponlo. Havar atum kosonsi keklem ponji ma, kacherung kacherek thek pen itum labangso amei kapachun ponji ma, lapen ako itum kethe keding atum aphan, kumar aphansi chopha ponji ma, lahai hui alam ta non chethan pon kapangcheng lang. Sita netum non abang jongam un-elang. Sitame arni abangke 16 Chiti abangke lake ahokpet lo. Lasi pini netum ladak pherangke atum aphan kachopha alamthe binong kalalo. Lasi neli meiphu ahin pen kipuji ke la-an vetlo. Te havar atum pini nangchetongdun an ahavar atum abang ta methang methang la 16, 16 Chiti achik arni nangkedun pen armu kevan thekji aphan mate kedo kedam gari motor kadokave koson pensi itum keklem pensi kachetongji ma. Lasi ahokpet kachinidam ke rong itum karkli kaphejo atum dopiklo, dopiklang, athema itum council pen nangpangrum ta itum chetheklonglo, dak hadak aron barim pu kachingrum along sitame karkli kaphejo angse lo aron barim pulo tangte. Padahal ladak kaprek kaprek nangchingrumdun dun ta do hadak ke. Ta non KKCA along abangke lake akaprek atum ta nangpadun nangte thuapi ta itum dak ke ahok-et karkli kaphejo atum det kachetongji abangke chetong pame nang pusi pini pen sitame netum neli meiphu ahin pen sitame choningrilo, kadokave karkli kaphejo arat, sarpi sarpo, osomar kebi kethe kadokave la 16 arni nangkedunpetji aphan. Lasi pini netum chingvai pon kechenglo, lapen ako mo arui adak abangke netum reception mate ladak atirikam amei ta seng ponpo. Lasi kadokave pini kapachetak pon ke pherangke atum aphan kechophalo. Lasi kadokave alam kap kenethuji abangke itum kongchun abang do, alangli pensi lamthe abang than pon thupo, neli abangke lapu-an pachinisi lamthe ington panglo. Kardom. Kardom. Nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei, KKCA, amahang pathekdet pen ningkanbang ta nelitum methang Karbi nim rokom jutang saphong do-an kapangcho ponji aphan nelitum sai amo ningkan pen ningkan nelitum nangdengbomlo. Kechengsi nelitum lake KKCA amahang kethek arni. La pulo tangte Chiti achik aron kachinghon asaphong kedo-an adon mekar atum aphan kapachini bai lapu helo. Methang hemangtar rirangtar, methang biri arnam bithung arnam, arbung arphe arnam pu chematha pen bangso Kurusar Arni abangke nihang nijang nirep nitur, Uta Rongkhang Amri Chinthong, pirthe adang konama karkli kaphejo arat kedo-an abangke Diphu rongsopi along nelitum dak Diphu rongsopi alongsi nelitum adim aklong hot ponlo. Lasi labangso nelitum amaiphu akongchun abang atum pen sitame pini nelitum lam chepachoilo. Nelitum kachesik dolo, kurusar atum pen methang methang bong chin chevanrep pen methang pe ri hadak pen nangchesele than ape, lapen choi genji kelok, lapen poho ke-er, lapen methang jambili chevan, mate jarong chevan pen sakhi huidi mate la horbong kachevan rebi aphan sitame pini cheparai ponlo, lapen laso athak si nelitum kacheparai atengsi Karbi nahok apirthe ta ledun thekthedetlo. Lasi laso kepeledun thekji aphan lapen itum methang Karbi adhormo ke aron ke lapu helo pu laso kachethan unji aphansi nelitum labangso Chiti niphai 16 arni abangke nelitum chesik ponlo. Thekser Lamasar Kurusar, lapen anpar sitame Lodep Kakre, Bamon Kuru atum pen chenglok, penang an thek muchot ri muchot atum pensi Arnam asap aphong abangke nangpathan ponpo. Koson pensi Karbi akhei atum nangkeplang ma, thap keplang kopi aphanlo kipudam, mate bong keplang kosonlo, Hemphu keplang koson, Karbi keplang koson, lapen Mosora kehir koson. Laso athaksi Dorduli Havar Amei, KKCA, Rongagora, mate Arnam Langpi anatlo, hapu pen sitame Havar Amei nangchetonglo. Laso athaksi KKCA Lumbajong Havar Amei, KKCA Manja Havar Amei, KKCA Langpher Havar Amei, lasonsi penang an nelitum 174 an nelitum kesengtang ahavar atum an president secretary aphan nelitum chephasi chingvaisi, nane adim peke inut nangchetonglo, nane peke banghini lo, nelitum dak havar chetongpetsi nelitum adonbang arapbang aphan si chak longbomlo, arklidun longbomlo pote prapjin pen KKCA havar kona havar si nangli hadak kachipuridun ma, mate kona havar ahima si nangli kedodun ma, hadak dam pen KKCA Havar Amei atum chihumri dam pen nangli methang kurusar a-list abang hadak chethon nam iknon, nelitum pen pindeng sumpot la kurusar kachingthang ape ri abangke nelitum pen piponpo. Lasi labang peder dipin pen penap penap pen ke Lumbajong ke Rongbong Tisso arong lo, lapen Disama Nongtu Havar Amei hadak ta isi KKCA do-etlo, center tin sitame hadak do-etlo. Lasonsi ahavar tin Dorduli pusitame Dikrong Havar Amei dolo, Dorduli Havar Amei dolo, lasonsi Salobar, Langhin, Jaipong, Phuloni, mate Langhin angkang along punon, Parokhowa punon, Dengaon pusitame hadak Dengaon KKCA Havar Amei dolo. Si lahai along nangtum humridun ra, la kurusar along membership kavedun atum dolang pulotangte chethan chethan pen nangtum hadak list tia chiklo. Lasi halaso pen nangsengbomsi nelitum Bongchi Nangnam ta name nangpubom vangbomlo. Lasonsi nelitum Rurang Sena karcho sitame aningkanvang nelitum nang-archobomlo. Pen lason athaksi si la non methang kurusar arni sitame, nelitum kurusar arni tame pu aningkan isi seksek nangtalonbom. Penang abangke prekjek kecho-un ta thang akatora nelitum pen pipe, nelitum pen masi havar pensi chepador. Mane ke stanglin phokep, mane ke pene han sitame alu, pherui athe, ingti pusitame, birik pusitame dak havar atum pensi nelitum chepador-etlo, bang 10,000 kecho-i aphan abangke nelitum havar pensi chepador. Halahai kachinine sitame havar atum along chihumridun pen nangkedun petji mena. Durga Puja neke langdun un, festival neke mena pensi kedun tangdet apot itum Karbi Karbi